Iidsed teadmised jutustavad meile püramiidi erilisest mõjust keskkonnale ja inimesele ning tema tervendavast energiast. Just sel põhjusel on loodud kompaktne ja kauni disainiga tervisepüramiid, mida saab efektiivselt ja igapäevaselt kasutada oma kodus või töökeskkonnas. Seal võid laadida toitu, vett, esemeid ja seejuures ise ennast, et tuua päeva tervistavat elujõudu. Tervisepüramiidi on lihtne kokku panna ja lahti võtta ning ka kaasas kanda. See on igati kaunis lisaväärtus sinu kodule.